Mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ing, mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, lŏm ta hăng tơlơi yet lê. Ruă ruê pơtă kơ ană ƀôn sang Dega ta ră anai lĕ ta anăm čruk jơlan hăng tơlơi lŏm ta tơlơi rŭng răng ôh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kơmơi phrâo hmâo pơhing kơ tơlơi arăng kiăng pơkra mă bruă mrô sa kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ hiư̆m pă brơi ta thâo krăn kơ bruă ta ngă. Yua anŭn tơlơi đaŏ ră anai lĕ ta lu mơnuih, yua Yuan pia anŭn lợi dụng tôn giáo. Laih dơ̆ng lợi dụng kơ tơlơi pơhiăp Yuan ñu lợi dụng nhân quyền anai. Anŭn tơlơi nhân quyền về tôn giáo, ƀu djơ̆ sa ană Jrai ta ôh. Lu tơpul Yuan ăt lợi dụng mông anai mơ̆ ñu plư ană ƀôn sang Dega ta. Tui mơi kơsem lăng, tơlơi čun lăng phŭn akha akŏ jơlan, ta ƀuh ră anai lĕ, tơlơi tôn giáo ta hmâo laih. Tơlơi đaŏ ta hmâo laih, ƀu djơ̆ ta hmâo ôh tơlơi đaŏ met wa. Tơlơi đaŏ lĕ, brơi met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo. Ơi Adai lĕ ƀu djơ̆ ñu dŏ sang jơnum. Ƀôdah ñu dŏ sang prŏng, ƀôdah ñu dŏ mơnuih lu ôh Ơi Adai. Ih đaŏ, ih kơnang sĭt, amăng pran jua ih ƀu hmâo đing ôh. Ih hmâo tơlơi đaŏ laih. Hiư̆m pă lĕ, ta dŏ ĕp tơlơi đaŏ dơ̆ng lĕ. Ta kiăng rơngai dơ̆ng mơ̆ hiư̆m pă tơlơi rơngai ta. Đaŏ Ơi Adai, ƀu hmâo pô hmâo tơlơi rơngai ôh. Ih thâo laih. Hlơi ih kiaŏ tui Khua Yêsu. Ih khŏm lui hĭ sang anŏ, lui amĭ ama, lui ayŏng adơi, lui mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam ih. Ih kiaŏ tui Ơi Adai. Ih thâo mơ̆n, met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Pô sa čô mơdrŏng. Ñu tơña Khua Yêsu tŏng krah lan rơbat. Hiư̆m pă, ñu laĭ ôh anai. Kâo ƀu hmâo mơnuih, kâo hmâo pơdjai mơnuih, kâo hmâo ngă soh, ƀu hmâo tơlơi pơyơr sa mơta tơlơi hơget ôh. Kâo ngă hiam abih bang. Hiư̆m pă Khua Yêsu laĭ kơ ñu, ih thâo mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Khua Yêsu laĭ kơ ñu ih sĭ hĭ dram gơnam, mơnơ̆ng mơnuă ih, ih pơyơr ƀing ƀun ƀin, ih dưi ih kiaŏ tui kâo yơh. Samơ̆ ñu hmư̆ tơlơi pơhiăp Khua Yêsu laĭ kơ ñu hiư̆m pă ñu rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Yua tui anŭn yơh. Kơ ta ră anai lĕ, tơlơi đaŏ ta hmâo laih, kơnơ̆ng ta ngă tui, lĕ ngă hiam, abih bang bruă tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ lĕ hmâo. Lu mơnuih lĕ, kâo tui ĕp tơlơi đaŏ kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn tơlơi đaŏ rĭm ta ta hmâo sel đôč, đa lĕ tơm thŭn 2001, tơm tơpul tơlơi đaŏ ih plih. Hội Thánh Tin Lành Trưởng Lão, laih dơ̆ng Hội Thánh Tin Lành Mơrnai ñu ngă, kiăng mơ̆n Hội Thánh Tin Lành Baptist, kiăng mơ̆n Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Ih ƀuh mơ̆n lu plih yơh, plih nanao yơh, tơlơi đaŏ. Plih anăn. Yua anŭn tơlơi plih anăn kâo ƀuh anai lĕ tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu yôm ôh tơlơi plih anăn. Abih bang đaŏ sa Ơi Adai đôč. Samơ̆ ră anai lĕ ta lu mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ ta lĕ kiăng plư Yuan, lợi dụng Yuan, ta rơkâo tơlơi đaŏ, mơ̆ arăng brơi tơlơi đaŏ, đaŏ lŏn čar ta rơngai yơh tơlơi. Pap ñe mơ̆n ƀă. Ñu brơi tơlơi đaŏ ta mơ̆ ăt ñu kiăng krê ăt tơkăt tơkăn mơ̆ rơngai lĕ mơ̆. Ră anai ta kiăng lŏn ala ta yơh. Anŭn yơh, dua gưl nao ur pơ anih Washington DC tơm kơ pă hiư̆m pă. Mơguah hơhao, tlam hơhao ih kơt. Djơ̆m ta rơkâo kơ tơlơi đaŏ. Lŏn čar lăm met wa. Lŏn tơpơngư ta ta rơkâo. Yua ñu mă krư̆. Tơlơi đaŏ ta ñu ƀu brơi, anŭn ta lĕ. Samơ̆ tơlơi đaŏ ta hmâo laih. Ƀu djơ̆ ñu brơi ôh ta hmâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta hmâo mơ̆ng ta laih. Ră anai ta rơkâo lŏn ala ta pô, ta ƀu kiăng Yuan kiă kriê ta pô ôh. Lŏn čar ta pô ôh ră anai. Ta pô rơkâo kơ ta pô ngă ta pô yơh. Anŭn ih ƀuh Yuan anai lợi dụng ñu ƀuh ană ƀôn sang sang tăn tăm ñu lĕ ƀu gih ƀu gih đaŏ gih ƀu dưi ngă chính trị ôh ñu lĕ. Kơnơ̆ng đaŏ ih dih. Lu ană ƀôn sang ta čruk lăn anai. Wăt dŏ Việt Nam anai, ƀuh Việt Nam anai. Lĕ lu Yuan plư. Ih đaŏ mŭt kơ tơpul ñu ñu huă ôh. Bơ ih đaŏ hơčâo ñu nao wê ñu nao pơgô̆ ih. Hiư̆m pă ñu lĕ ih nao đaŏ gah Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Arăng brơi rơngai sang jơnum hmâo laih. Ih ta hmâo dêh mơi nao čơ mơ̆ng sang ih pia nao sang jơnum. Kiăng jơnum kiăng mơi kiăng klĕ rŏp sang ih. Ih ƀuh yơh. Ñu kiăng pơƀut hĭ ha sa. Tui anŭn. Pơ ană ƀôn sang ka thâo krăn tơlơi đaŏ, đaŏ kiăng tơlơi rơngai, kiăng tơ kơ Yuan pia yơh. Tơlơi rơngai anŭn ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh tơlơi rơngai. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu pơtă rĭm čô ană ƀôn sang Dega ta thâo krăn Ơi Adai hiư̆m pă ñu lĕ. Tơlơi đaŏ lŏn kơnuk kơna, ñu lĕ lŏn ala hŏk ăk yun suang, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ lŏn ala ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Đaŏ Ơi Adai, lu arăng muč mač, lu arăng hil. Anŭn yơh. Lu arăng nač. Anŭn yơh, đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ kâo ƀu thâo nao tah yă ră anai ană ƀôn sang Đêga ta ră anai lu mơnuih djăp pôl khă dŏ pơ Mi, khă dŏ pơ Việt Nam, khă dŏ pơ Thái. Lĕ tơlơi đaŏ, lĕ tui ĕp tơlơi đaŏ dơ̆ng. Tui kâo pô, lu ayŏng adơi ta pơkŏn, mơsĕ mơ̆n. Ta ƀu hmâo tui ĕp tơlơi đaŏ, ta lŏn čar ta pô ih ta kiăng ră anai. Ih ƀuh. Sa, dua dơ̆ng, kơ tơlơi ană ƀôn sang Đêga ta lĕ mă bruă kơ tơlơi pơyơr ta kơ prăk ngă sang jơnum, yơh gum gôp ngă sang jơnum. Mơ̆ng ngă sang jơnum ta hmâo ih lŏn čar pap ñe mĕt wa. Sang jơnum lĕ sang jơnum, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ, lŏn čar, lŏn čar, ƀu jing hrŏm mŭt mbĭt ôh. Yuan khă dah kơnh ƀôdah ki ñu brơi hĭ tơlơi đaŏ ih čơ̆, ih đaŏ wơ̆t tui hluai. Ih đaŏ ih dŏ pơ čư̆ tŭ, dŏ pơ ia tŭ, dŏ pơ hma tŭ. Anai yơh. Tui hluai ih kiăng ngă sang jơnum, ngă 2 tơ̆ng, 10 tơ̆ng, 20 tơ̆ng tŭ mơ̆ sang jơnum. Samơ̆ ñu dŏ git gai ih ăt kơ kai, kar kai mơ̆ kơ. Ñu ƀu brơi ôh mĕt wa. Ƀôdah ih nao ur krao ñu mă čăm biêng ih, ih ƀuh yơh. Ƀơi anŭn yơh. Ră anai kâo pô anai kâo hmâo tui ĕp tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ kâo hmâo laih. Ơi Adai kâo hmâo laih. Ră anai kâo mơi pô, ră anai kiăng hmâo lŏn čar ră anai. Ƀu kiăng Yuan dŏ mbĭt kiă kriê ôh. Sui thun laih. Ñu mơdjai tơ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ih thâo mơ̆, tơlơi anŭn pơtuh pơphao lăm lơ 11 blan 6 thun 2023 hiư̆m pă. Ƀing anŭn ai ñu hmâo tơlơi đaŏ ƀu hmâo. Ayŏng adơi ta anŭn. Ƀing sung tang anŭn. Tơlơi đaŏ mĕt wa, hmâo tơlơi đaŏ lah. Hiư̆m pă hlâo ñu kiăng nao ñu lĕ. Ơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang, mơi mơit tơlơi pơhiăp anai, yua lĕ kâo ƀing mục sư, ƀing khua tơnjang yang. Brơi iâu lĕ pơ kơmơi. Mơi sui thun lĕ ƀơi anăm tŭ rŏng tah hăng Yuan. Mơi či nao ngă anai, ih ƀuh yơh. Ñu blah Yuan yơh. Tui anŭn ñu rơkâo. Hmâo tơlơi đaŏ anŭn. Pơ ta ră anai ta ƀuh lĕ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang kơ dah laih. Ta lĕ tui ĕp tơlơi đaŏ dơ̆ng mơ̆n. Tui gum gôp tơlơi đaŏ dơ̆ng mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ. Đa lĕ ta hmâo sang jơnum kah ta hmâo Ơi Adai. Hmâo ôh. Ơi Adai ñu ƀu hmâo dŏ sang jơnum. Ñu ƀu hmâo dŏ hăng sang nhà lầu nhà tầng ôh. Ơi Adai ñu dŏ amăng pran ih kơnang, ih tlaih yơh. Ih ngă, ñu jing yơh. Ih rơbat, ñu truh, ih hiăp, ñu hmư̆ yơh. Anŭn. Tơdah ih đaŏ mơ̆ ih ƀu hiăp, ih ƀu ngă, ih ƀu nao, ih ƀu rơbat, hiư̆m pă jing mơ̆. Pap ñe ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi tlaih čun kơ mơi ruă ruê anŭn grăp hrơi mông Jrai New Free anŭn lĕ pơtă brơi kơ ană ƀôn sang brơi thâo krăn ră anai. Tơdah lĕ ôh Ơi Adai dŏ sang jơnum dih lah, dŏ gah Yuan brơi dih kah Ơi Adai. Hiư̆m Ơi Adai mơ̆ng dih lah hă, ta ƀuh sang jơnum Ơi Adai, Yuan ñu hmâo Ơi Adai hă. Yuan lĕ ñu ƀu hmâo Ơi Adai ôh. Ih lăng khua Yuan. Tui kâo ruai lu blư̆ lu wăt. Nguyễn Phú Trọng ñu thâo Ơi Adai mơ̆? Ông Tô Lâm ñu thâo đaŏ Ơi Adai mơ̆ hă? Phạm Minh Chính ñu ƀuh Ơi Adai mơ̆ hă? Ñu thâo hmâo đaŏ Ơi Adai ôh tơ ñu. Samơ̆ ră anai lĕ ih brơi ñu djă akŏ Ơi Adai. Ñu ih brơi ñu djă sang jơnum. Ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi jing tơlơi anai. Yua anŭn kơ mơi đuaĭ ayŏng adơi ƀôn sang đa đuaĭ pơ Mi, đuaĭ pơ Thái, lu čar mơkŏn mơi đuaĭ lĕ kiăng hmâo lŏn čar, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ kơ yua kơ tơlơi đaŏ ôh. Tơlơi đaŏ mơi hmâo lĕ, ƀu djơ̆ hmâo, hmâo lĕ rĭm čô mơi hmâo tơlơi đaŏ sem đôč. Đaŏ hơčă Ơi Adai đôč. Čar arăng lĕ tơpul anai ƀôdah tơpul dih, ƀôdah tơpul dih. Bruă arăng lĕ kơ. Tơdah đaŏ Hội Thánh Tin Lành Trưởng Lão, ăt sa čô Yêsu mơ̆n. Sa čô Ơi Adai mơ̆n. Pơ tơdah đaŏ Hội Thánh Tin Lành Baptist, ăt sa Ơi Adai, sa Yêsu mơ̆n. Anŭn yơh. Hội Thánh Tin Lành Mrơnai, ăt sa Ơi Adai, sa Yêsu mơ̆n. Ƀu hmâo plih ôh, tơdah lĕ đaŏ Công giáo ăt sa Ơi Adai mơ̆n. Ƀuh yơh. Ơi Adai mơ̆ prŏng abih bang. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ anŭn ană ƀôn sang ta ră anai lĕ kơ ƀuh tơlơi jrôk jơlan hăng tơlơi hmư̆ hiăp Yuan, ƀing klin Yuan rŏh mơtô. Tơlơi anŭn yơh ta ƀuh tơlơi rơngot, ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Ta mă mơ̆ ta ƀu thâo krăn, mă mơ̆ ta thâo ƀuh, mă tơlơi anŭn yơh ta pơčrŭt ayŏng adơi ta lĕ tơlơi soh Yuan plư anŭn. Mă tơlơi anŭn yơh ta pơngă dơ̆ng tơpul, pơkah phung anai, pơkah phung adih, tơpul anai, ta lĕ tơpul anai gih krŭ kơ lŏn lĕ gih lĕ mơi đaŏ Ơi Adai. Ih ƀuh. Pơ tơdah ih lĕ ƀu hmâo krŭ kơ lŏn ôh, anŭn ih đaŏ Ơi Adai, ih tơkai ta ƀu dưi juă ƀơi lŏn ôh hă. Ta hơdip Ơi Adai hrih pơjing ih khŏm hmâo lŏn. Sang ih ngă sang jơnum ih hmâo lŏn, mơi thâo ngă sang jơnum. Pơ ih pĕt đih ih hmâo, ih ƀơ̆ng huă ih hmâo lŏn, mơi thâo pih ƀơ̆ng, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn yơh. Anŭn tơlơi kâo hiăp anai lĕ ƀu djơ̆ kơ hiăp met anai, ayŏng anai, adơi adih ôh. Kâo pơhiăp ƀing dŏ mă bruă Yuan. Dŏ lĕ luh kơ Yuan anŭn, wăt dŏ pơ Mi tơ mơ̆. Dŏ lĕ luh kơ Yuan, dŏ tui anai kơ Yuan nanao yơh. Đaŏ nanao, đaŏ nanao yơh. Pap ñe ayŏng adơi ƀôn sang. Đaŏ, đaŏ nanao, sa đaŏ yơh. Kơnơ̆ng iâu laĭ yơh, ih ƀuh yơh. Ơi Adai rơnŭk đưm phara rơnŭk Ơi Adai ta anai. Ơi Adai anai ñu kiăng ta mă rơnŭk đưm đĭ rao rơnŭk đưm gưl ta thâo bĕ, ta lăng bĕ. Rơnŭk mơ̆ ih hiam, ñu ƀuh mơ̆ Ơi Adai. Ñu thâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, ih lăng bĕ, ñu pơtlaih ană ñu mơ̆ng čar, ană Israel mơ̆ng čar Êjiptô. Djơ̆ mơ̆ Ơi Adai trŭn nao tơdung ƀuh mơnuih hmâo ôh. Môis kơ dua Arôn nao tơhiăp hiư̆m pă ƀuh mă asăp đôč kơnơ̆ng čô Môis đôč tui tui Ơi Adai. Msĕ apui. Kơuă đôč ñu ngă mă. Samơ̆ truh rơnŭk rơgao mơ̆ ih hiư̆m pă, kơdŏ kơ Yêsu hiư̆m pă, kơ Yêsu anŭn ih thâo ƀuh Ơi Adai yơh. Či ƀai ih ƀuh Ơi Adai. Yêsu ñu lĕ abih bang ih ƀuh kâo msĕ ih ƀuh Ama mơ̆n. Yua kơ ding kơna ñu tơña tơ anŭn, ding kơna ih pơčrâo brơi kơ Ama kơ mơi. Hiư̆m kơ Yêsu lĕ, ih ƀuh kâo msĕ ih ƀuh Ama mơ̆n. Či ƀai ih thâo lĕ kết luận mơ̆n. Ơi Adai ñu mơ̆n ƀai ană mơnuih ta ƀai wơ̆t Êđen, Êđen hiư̆m pă. Ñu mơ̆n ta ñu lĕ mă rup ñu. Mơ̆n ta. Jing Ơi Adai msĕ rup mơnuih mơ̆n. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang, anŭn kâo mơčih tơlơi yet lĕ, kâo khăp pap abih bang, ƀu djơ̆ kâo hiăp ñik pô dih ñik pô anai ôh, tơlơi kơ tlaih čun, brơi ană ta weh đuaĭ hĭ mơ̆ng tơlơi soh sat, ƀing Yuan plư ta ră anai. Bơni ƀôn sang khăp ƀing sem lăng.